ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «استعينوا بطعام السحر على صيام النهار وبالقيلولة على قيام الليل». Нужеца кумек, квербакъи тӀалаб гьабе къад кколеб кӀалалъе радакь рахун кванаялдалъун. Ва нужеца къаси тӀаде рахъине кумек тӀалаб гьабе къад кьижиялдалъун, къайлулат, къад кьижи. Жибго къайлулат абураб рагӀиялда сверухъ гӀалимзабазул батӀи-батӀиял рагӀаби руго. Цояз абулеб буго, гьеб буго къаде как щвелелде цебе кьижи цо дагьаб заманалъ, цояз абулеб буго, къаде какдаса хадуб кьижила абун, цояз абулеб буго, кьижизего кьижичӀонаниги, цин цо дагьаб рахӀат гьаби, гьеб жо бугила къайлулат. Гьелъ аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, гьедин къайлулат гьабиялъ нужее, нужеца кумек тӀалаб гьабе къаси рахъине. Чияс абизе бегьула, жиндир заман букӀунарин, жив цинги хъулухъалда вугин, ишалда вугин абун. ГӀалимзабаз хъвалеб буго гьеб макьиялъул цӀех-рех гьабурал, гьелда хадуб лъугьун тӀалаб гьабурал чагӀаз хъвалеб буго гьадинаб жо. Гьеб къайлулат, кьижи яги хӀухь бай, рахӀат гьаби къад заманалъ. Гьеб жо чиясе гӀолила 20 минуталъ гьабураб. 20-ясан бахъараб 45 минуталде щвезегӀан гьоркьоб заманалъ гӀолила гьеб къайлулат, къаси вахъизе кканани. Цинги хадубги хъвалеб буго гьез, 45-асанги цӀикӀкӀине гьабугейила гьеб къад кьижи. Щайгурелъул гьелъ тӀаде цӀалила къаси макьу биччангутӀи. Гьеб цинги 20 минут чиясда батизе ккела рогьалил какде вахъине вукӀине. Ва гьединго гӀалимзабаз хъвалеб буго, дица абулеб гьечӀо гьаб исламалъул гӀалимзабаз. Дица абулеб буго, светский учёный гӀалимзабаз цӀех-рех гьабун хадуб хъвалеб буго. КигӀан къуватабниги, кофеялъул чашкаялъул бакӀалда яги чӀегӀераб чаялъул бакӀалда щиб жо батани жиндилъ кофеин бугеб, гьелъул бакӀалда гьелдасан цебе кколила черхалъе тирха кӀочи, чӀаголъи щвезе гьеб 20 минут къад кьижараб заманалъ.